wi oya Andre ntabwo nakubwira ibyo bintu nanjye ntabikeneye. Oya bari umuti nyine ngomba gukoresha. Iyi wakuzanzanira iri idatuma baremba cyane kumva nayo ngo bagaruke. Oya ntabwo wagenda ukabimubwira gahita byumva. Wege mushyire umufuka. Nyine wowe use kuyizana Frode use nkunzanira amakara. Uzana amakara umere nk'uwayashyize mu mufuka naho hasi ushyireho ya miti yanjye. Oya ndaguha neza ndabyizeye wa amafaranga yaguha. Fresh nyine we turaza tuvuga. Nakubwiye ngo mvure, nakubwiye ngo ngere bukana bw'indwara. Ubundi umuti w'inka ni kuri ukora. Iyo udapfuye urakira. Ahubwo sinzi impamvu ugarutse. Ahubwo uri umunyamahirwe wa mugabo. Uw'inka man. Ubona kandi ipfizone inyambo cyangwa injerisi. Uretse ndaza kugukubita sesa 8 y'ingurube iraza kugukiza ndabizi. Kandi uzagaruka uje kunshinga. Sibyo? Ingurube. Ukwandi ishinga amatwi cyangwa indebere. Nize kutantabwa rushinge bwawe rumeze nka RPG cyangwa AK47. Hajya warize sha. Ntabwo ndi gusoma ariko narize. Umva ibyabaye na Gaseke na Herusha murabizi. Uretse ugiye kubibona. Kira telefone bure bakatuma. Aguruka. Aguruka. Upantaro hasi. Hasi wowe. Ekosha ko numva ubuno bwawe bumeze nka za hene z'igitarama aho rushinge rurinjira. Muri bande mwinjira mudakomanze. Turi RIB. Ngo RIB? Ah!